чоруур, дүүнен шиңгим танда чараш. Казыр-күрей чепсек бергеш, кастай тургаш, баглап барган, ала-даа чок сабап турар. Калчан шиңгим танда чараш, ала-даа чок сабап турар. Калчан шиңгим танда чараш. Ам бо мында бо чыглып алган хөй чонну, чонувусту чыып алгаш, мында эрттирип турар чылдагаанывыс болза, шаанда бо чер адаан, бо чоокта чер адаанче кире, чер суг адаанче кирген черивистиң, өскен-төрээн суурувустуң, өөренген аъды-үжүктүг, өөренген суурувустуң сактыышкынын кылып турар бис. Ам бо 80 чылдаанын эрттирип, ада-өгбевистиң ажы-төлүвүстер бо ынчап бо чыглып алгаштың, боттарывыс күжүвүс-биле, боттарывыстың бо демиивис-биле чылдагаанын эрттирип, чоннуң чайгы ындыг дыштанылгазы кылдыр, кырган ыраа-узакта чурттап чоруур чонувусту база бир сактып, чүвени кылыры, кылып кээрин деп ындыг харын, ындыг чүү дээр ийик, боорчу-мандаа ындыг чүве эрттирип тур. Ам бо өгбелеривис черле шаандан тура чүгүрүк аъттыг чораан, шүүп чораан мөгелерлиг чораан. Ынчангаш бис ол өгбелеривистиң ажы-төлү, бис боттарывыс улуг, ам-даа артып каан улуг өгбелеривиске көргүзүп, ажы-төлү бо хире өзүп келген-дир, бо хире кылдыр кижизиттинген-дир дээштиң дээн чижектиг мындыг чүвени кылып, сактыышкынны кылып эрттирип турар-дыр. Ол-ла-дыр. Айым, мында кожудан. Бурун шагда Сүмедаңның хаязынга турган чурун өгбелерин сомап силбей, чүс-чүс чылдар дургузунда оңмас чурук чүдегениң ыды болуп одарады. Чүс-чүс чылдар дургузунда оңмас чурук чүдүлгениң ыды болуп одарады. Сүмедаңның сүрерген хаязынга сүзүк сурап, чүдүп келбес апарган мен. Чүге дизе бурган ужун өге чок бооп, чүдередип шалбадыга дүлүкпен бис. Чүге дизе бурган ужун өге чок бооп, чүдередип далайдыга дүлүкпен бис. Албаралда алзып алгаш, ажылчылда албыстай-ла бергенивис миннип тур бис. Буруулугну бурган эргир дижир болгай, буян-кежин ыдыктыг одаразы. Буруулугну бурган эргир дижир болгай, буян-кежин ыдыктыг дээр хайырлазын. Ам ак көрем, оглум, сагадыр. Бир оол эккеп бээриң думчуу агай-дыр дээр. Бир кижи кудалап келген хыйыр кижи-дир дээр. Бир кижи кээрге курзук кижи-дир, авай деп-даа. Курзук болза ховар бе? Бир оол мында маа хонган чаастында дамдыны көрем, авай, кижи удутпас чүве-дир дээр бе, баа деден кулуңуrum. Чаашаап турда, ам дамды канчаар, бай ол дамды канчаар чүл. Дамды-думду болза, база сен дээр мен, бокта. Эртен оттуп келзе-ле, көөрүңге, бижик дамды-ла үнүп-ле чыдар-дыр, чоругнуң хоюндан де. Божаган чүвези бойнун мурнун демдир ора чүвези. Ойдур суг-ла болчой кылган эвес ам чаапты, ындыг-даа болза ам бичии аяжы берген көрүкчүлер бээр келгени мөгелер, мөгелер че. Кайызын кандыг дээр-ле? Сөөлгү аныяк оолдар бергиде деп туруп берген чоо. Май 9-та Чадаанага, Эрзин-Дешке, Каа-Хемге болган хүрештерге дээрге Тулуш уктуг кижи, Тулуш Сайын-Белек деп кижи шуглаштырып берген. Сайын-Белек мында келбээн эвес турган. Чаа, мөге салыкчылары. Девиндириптиңер, чаа. Республиканың хостуг хүрешке чеди дакпыр чемпионун кижи, Тыртык Маадыр-оолдуң оглу болза, эң чалгындыг боор, бөрттүг. Иле ол, иле ол. Кадыр-оолович, хостуг хүрешке хүрежип чораан композитор, билдингир шүлүкчү, чогаалчы, чаңгыс чер-чурттуувус, Тыва Республиканың уран чүүлүнүң алдарлыг ажылдакчызы Хойбан Амур, билдингир мөге Чараа Кара-оол. Хүрежир-ле Болат-оол Кежик, Арыг-Бажы, Чондан Чаян, Чаа-Хөл. Көрүкчүлер, шупту чыглып бээр чедип келиңер. Бо хүннүң байырлалының эң солун чүвези тыва хүреш. Сандаков Айчүрек, Улуг-Хем. Ооң удурланыкчызы Монгуш Айдың, Торгалыг. Улуг-Хем мөгелери шала шалыпкын үнүп турарын база дилеп турар бис. Чок. Улуг-Хем районундан келгеш, адын бижиткеш болза, үнмейн барган үш мөгени база ам бирги салгында дораан октаткан деп санаан-дыр бис. Ак-Туругнуң мөгези Кызыл-оол Белек адын бижидип алгаш болза, хүрежип үнмейн барган, база октаткан деп санаан-дыр бис, эштер. Ону салыптар. Ай, ай, Миша. Ондар Чыргал, Чадаан. Сундуй Мерген, Чаа-Хөл, бодунуң онаан октаан. Адыштан часкааш, байырдан чедирип кааңар, эштер. Монгуш Алдын-оол, Арыскан. Сармоол Айдың, Чаа-Хөл. Монгуш Алдын-оолдуң болза ам машинада хевин тыппайн турган-дыр. Чаа, ынчангаштың ады үнмээн-не, Монгуш Айдың, Торгалыг, бодунуң онаан октаан деп санаан-дыр бис. Ол машинаның чанында туруп берген-дир. Сараа Салим, Чаа-Хөл. Тываның улуг хүрештеринге үнүп бөлүр мөгелер болза ам бөгүн көстүп кээр боор. Ам Наадым ышкаш улуг байырлалдарга болза Монгуш Аяс дээн күчүтен мөгелер болза ам бо аныяк оолдарын черле бажынче үндүрбейн турган чүве-дир. Ынчангаш бөгүн ам үргүн байырлалынга чедип кээш, ам күжүн шенежип турар бис ол. Сармоол Айдың, Чаа-Хөл. Ханды Айдың, Шагонар. Шаараштыр, шаараштыр хүрежиптер, оолдар. Эргим суурнуң юбилейи 80 чылга тураскааткан хүрештиң тулган чемпионун довас көре бээр силер. Мөгелер адын бижиткен улустан нар белет. Ажыл-оол Чечен-оол, Өвүр. Ханды Айдың, Шагонар. Чоокку үениң мөгелери Шөлүр Чепкир, Монгуш Танзыр. Сараа Салим бодунуң онаан октааш девип. Ажыг чылда Тос кожуун турда, Үрбүн чурттуг Доңгак Бичел-оол шүүлген болду. Түвендей Ак-Туруг бодунуң удурланыкчызын чиигин октады. Түвендей Чечен-оолду билбес кижи ховар боор. Спорттуң янзы-бүрү хевирлеринге, хүрешке, тенниске дээш, черле шупту делегейге Россияның чемпиону кижи-дир бо. Шыырап Кежик, Ак-Туруг, Дамчат Күзел, Улуг-Хем. Чечен-оол шодак чок үнүп кээн дээш болза октаткан деп санаткан эштер. Дараазында хүрежири-биле Аглама Артур, Шаңчы. Калзаң Петя, Чаа-Хөл. Шодак чок үнүп кээр дээрге, Өвүрнүң мөгелериниң ат-алдарынга арай багай-дыр аа. Чүге дээрге Өвүр дээрге мөгелерниң чурту болгай. Куулар Дажы-оол, Куулар Сүрүң-оол, Куулар Анай-оол, Куулар Алексей, амгы үениң мөгелери Монгуш Сылдыс суглар дээштиң, Кызыл-оол суглар дээш, черле Шагдыр Кара-оол суглар дээш республика мөгелерлиг чораан. Ам-даа республиканың кончуг дээн мөгелериниң чуртундан келгеш, содак-шудак чокка хүрежи бергеш, арай чараш эвес-тир. Акызын дээрге аныяк Кара-оол девидедип тур эвеспе? Аныяк дазын кончуг бе азы хоочун коксуг бе? Арийны анаа күш-биле базып аар деп турду. Кыргыс Арслан, Кулун-Терек, Чаш-оол Эрес, Ак-Туруг. Дондук Кежик бодунуң онаан октааш, дегет Радыштан часкап, аайы-биле чедирип кааңар. Бо чылгы ам шупту слёттарның чемпиону бо-дур. Эрткен неделяда бо-ла стадионга аныяктарның болза ам, Чаа-Хөл кожуун аныяктарының болза. Хүрежири-ле Монгуш Мерген, Сүт-Хөл. Доңгак Кай-Чүрек, Чадаан. Хүрежири-биле Даңгыт-оол Начын, Ийме. Монгуш Мерген, Сүт-Хөл. Даңгыт-оол Начын, Ийме. Монгуш Мерген, Сүт-Хөл. Маргыжып болбас бе? Аныяк Кара-оол аңдара тутупкаш, кырынга дүштү чүве. Ону ыйып маргыжыр чүл. Төөп кел. Чаш. Үндүлек Арийн бодунуң онаан октааш, девип тур. Байырдан чедирип каалыңар, эштер. Доржу Василий, Үрбүн. Шактар Арслан бодунуң онаан октаан. Даңгыт-оол Чингис, Чаа-Хөл, Дүвендей Женя, Ак-Туруг. Аяс Михайлович. Бавуу Аяс Михайлович, бээр чоокшулап кээп көрүңер. Так, мөге салыкчызы мөгелерни ам черле кончулаштырар үе келген боор. Ындыг бе? Бистиң ада-иевистерге чаъс-даа чаап турда, кара дүне-даа дүжүп кээрге, колхоз черинде дээрге ажылдап-ла турар, ажылдап-ла турар чүве болгай. Чаап тур бойнуң бойдус. Чадаг-дарашты шаңнаар бетинде болза ам солун чүүл болза, чоокта чаа улуг тиилелгениң 65 чыл оюнга тураскаадып. О! Көк-Шудак шудактыг мөге бодунуң онаан арыг октааш. Девип тур. Мөгениң ийи дугаар салыын эгелээр-дир, эштер. Бодунуң онаан Очур-оол Айдың, Чаа-Хөл. Үндүүлей Карим, Чаа-Хөл. Ханды Айдың, Шагаан-Арыг, Монгуш Алдын-оол, Арыскан. Спорттуң бо хевирлерин шаңналды болза тыпсыр, спонсорлары болза үргүлчүлерниң ажы-төлү, янзы-бүрү хевирлерде боттарының акша-төгеризи-биле боттары шаңнап турар мындыг. Ынчангаш май 9-та, май 6-ның хүнүнде болза Чаа-Хөлден Кызылга чедир 185 километр болза марафон чарыжын организастаан. Ынчаарга болза ниитизи-биле Кызыл хоорайже 70 кижи Чаа-Хөлден болза аъттанган болза, 44-ү май 9-та Хүреш стадионунче Тываның улуг хүрежи болуп турда болза, маңнажып кирген болуп турар, эштер. Ынчангаштың 44 спортсмен болза ам Чаа-Хөлден Кызылга чедир тура дүшпейн, 3 хүн иштинде ийи хонуп чорааш болза четкен. Марафон болза Чаа-Хөлден эгелээн болуп турар-дыр, янзы-бүрү чылдарда ону болза ам эгелеп организастап чораан башкы Маады Анчыккай Чадамбаевич боду баштап алгаш болза, Тываның тугун, Россияның тугун тудуп алгаш болза, 5 чыл Хүреш стадионче маңнап кирген. Кетик-оол Руслана Митровна, бээр чедип келирин дилеп тур бис. Руслана Митровна, судья столунче чоокшулап келип көрүңер. Үндүүлей Карим биле Очур-оол Айдың изиг-изиг чурттап тур. Чаа-Хөлдүң база ам аныяк мөгелери, бирээзи Чодурааның мөгези, бирээзи Кара-Дугуй мөгези. Кайызы-даа дег мөгелер-дир. Ам эът-халың, эът-хан талазы болза ам Очур-оол Айдың бичии эвес болуп турар хевирлиг. Тыртык Чингис девип үнүп келди. Моолда болза күрүне университединиң ам хүреш талазында өөренип турар болза, бистиң студентивис-тир, бир дугаар курсту дооскаш болза ам, Хүрежип үнүп келген, ам бөгүн ам чүнү чыл иштинде өөренген болза ам көргүзер дээш чедип келген, ам дыштанып чедип келген болуп турар бо. Монгуш, судьялар болза сүмелешкеш болза ам, Монгуш даштын бодунуң онаан октаан-дыр эштер. Дүвендей Женя, Ак-Туруг мөгези, ам Мөңгүн-Тайгада чурттап ажылдап-даа чоруур болза, ам Ак-Туруг дээш хүрежип чедип келген болду. Монгуш Айдың, Торгалыг. Руслана Митровна чедип келди бе? Кетик-оол Руслананы ам дыка хереглеп тур бис, бээр дүрген чедип кээр болза. Ол хүреш судья столунуң дужунда тал чанынче болза байза кирген аъттарны болза чалап тур бис. Шаңналче кирген, байза туткан малдар болза тал чанынга өре четкеш, чыскааптарын деп тур бис. Мөге салыкчызы чүү болду? Мөге салыкчылар бичии кичээнгейлиг боор. Так, мөге салыкчызы болза дең деп шиидип турар-дыр, ынчангаш ам катап салыптарын дилеп тур бис. Ам-на арыг хөр чок болду, эштер. Азан бичизи кончуг. Арыг октап кааш девип тур. Байырдан чедирип кааңар. Дүвендей Ечек-оол, Ак-Туруг. Дондук Кежик, Чаа-Хөл. Байза кирген малдар дөгере доо тал чанынга чыглып көрүңер. Бөгүн болза ам-даа кончуг солун хүреш болуп турар-дыр. Мында ам ат алдарлыг улуг мөгелер чок болгаш, ам кымның октаары билдинмес. Монгуш Айдың, Торгалыг, бодунуң онаан октааш девип тур. Чондан Чаян, Чаа-Хөл, Шактар Арслан, Булуң-Терек. Хостуг хүрешке Россияның спорт мастери Арслан-дыр бо, Шактар. Ооң удурланыкчызы Чаа-Хөл школазының доозукчузу аныяк өзүп орар мөге Соондан Шаян. Оларның бетинде хүрежип турар Россияның, дем чугааладым, спорттуң янзы-бүрү хевирлеринге, тенниске, хүрешке, оон-даа өске видтерге Россияның чемпиону, Ак-Туруг чурттуг, Кызылда чурттап чоруур Түгендей Женя-дыр бо. Чечек-оол. Самбога болза, тенниске Россияның чемпиону, янзы-бүрү бо даштыкы маргылдааларже болза, Чечен-оол бо сөөлгү чылдарда хүрежип эгелей берген, Тываның адын камгалап, дондук кежикти болза дем чугааладым. Чаш, доо-ла кыдыында хүрежип турар Чондан Чаян болза ам Чаа-Хөл школазының доозукчузу, дүүн чаа шеригден чедип келген, тургаш-тыр.